Televidentenan, nos ta para awe na Cumaná, banda di Directie Onderwijs. Anto nos ta cu un grupo di hoben. Esaki ta un grupo chikito di un grupo di mas hoben cu awe ta na Aruba ainda, mientras cu nan mester ta ya caba na Hulanda preparando nan mes pa nan estudio. Nos a conversa cu nan pasobra te awe nan ta na Aruba. Nan a yega airport, pero nan no a yega pa conecta cu KLM pa sigui pa Hulanda. Y esaki tin un motibo. Nos a conversa cu nan, Swen Kelly ta un cu nos a conversa cune caba. Swen, conta nos un tiki ariba e problema cu boso tin na e momentonan aki y kende, kico a pasa? Ok, e problema ta cu nos a perde buelo, el a wordo cancela cu Insel Air, anto caminda cu a wordo, dus pa anos anto nos a perde opvang na Hulanda, anto nos tin cu bay haci tur cos riba nos mes practicamente, anto esey eigenlijk ta e problema pasobra nos a bay perde tur cos. Pero kico a pasa precies? Bo tabata bayendo pa biaha, anto bo mester a bay cu cua buelo, di unda pa unda, pasobra Aruba Hulanda ta cu cua buelo? Nos ta suppose di a bay di Aruba pa Kòrsou cu Insel Air y di Kòrsou pa Hulanda cu KLM. Pero pa motibo di delay of avion a daña of di Insel Air nos a suppose di yega dos ora lat. Anto pa e momento ey nos a para KLM, ke men KLM no ta bay warda anos, desde ora tur cos a wordo cancela. E situacion ki ta perhudica bosnan totalmente mientras cu boso mester a yega caba, nan no a duna boso oido tampoco, esnan cu di Insel Air? Alblief? Insel Air no a duna oido na bosonan? Nan a scucha bosonan? No, nan no ta tey tampoco. Ta e hendenan di Gen Air segun mi ta ta eynan purbando di eigenlijk regel e problema di Insel. Ke men ta anan tog a bosa purba di bisa nos bosa kiko boso no eigenlijk tin ku keda Aruba pasobra tal kos a pasa. Anto e ora. Awo Nicole abo konta nos, Nicole de Cuba ta un dje otro hoben studiantenan ku tambe a pasa na den mesun situashon hunto ku e grupo di hoben. Kiko a pasa presis tambe? Splika nos un tiki i bo a komand'é ku bosnan a bai sika gobièrnu tambe. A bai kiko? Sika gobièrnu. Si, ayer anochi nos a haya logra haya un meeting Ku ya un representante di minister president, un representante di directie onderwijs i minister Juan David. Anto nos a ya splika nos malkontento ku nos tin over Insel Air, ku loke ta pasa ku nos opvang na Hulanda, e pasashi, algun vergoeding pasobra nos ta bulando via Panama ku ta shete ora. Dus eigenlijk tur nos preguntanan ku nos ta tin pasobra nos no a haya niun pregunta, niun kontesta di ora loke pasa. Nos a wòrdu bisa boso bai kas, nos mes ta wòrdu, nos mes ta yama boso. Dus esei ta ta loke nos ta trese Ok, awor bosnan kon bos ta hasi yega? Kiko bos ta bai hasi pa bos por yega Hulanda? Mañana mainta nos tin un buelo di Aruba pa Panama i di Panama nos ta keda den shete ora i despues nos ta sali ku KLM mes pa Hulanda. Ya, awor boso skol ta kuminsá ki tempu? Bosnan ta yega na tempu? Ya, en principe si, nos skol ta kuminsá per 1 september, pero nos tin ku ègt regel tur kos ainda, dus kas, buki, schoolgeld, ya. Contract pa telefon, contract pa tur cos ainda schrijf in, dus nos tin hopi pa bay anto den short time. Ya, awo Directie Onderwijs si a cumpli cu bosnan? Ya, in principe nan a cumpli di boek nos ticket, pero nan no echt respond na tempo ora cu nos echt yama nan puntra nan kico ta bay pasa. Nan ta ta sa ora cu nos echt pone presion, si, ora nos echt pone presion hopi di nan a bin haya sa e momento ey cu nos no a bay. Pasobra nan a postu kaminda ku tur e studiantenan yega bon Hulanda, mineral ku nos ta kinan ainda. Anto ya, at the end nan a purba hasi nan best pa tòg haya un un ticket pa nos bai. Te bini diestres ku a keda tras den e kaso aki i tin ka bai kaba e ora. Korekto, nos ta diestres. Dos di nan a haya nan mes a buk riba nan mes, nan a biaha entre ayer ku awe. Un di nan ku ta minderjarig ta biahando e ora djasabra suso un belo direct flight pa Hulanda. Anos ta esunnan e nuebenan e ora ku a keda atras. Esei ta pues un idea di loke a sosodé televidente di e situashon di e studiantenan, un grupo di diestres studiante ku tur hende a kere ku tur studiante a bai, finalmente a resultá ku tòg tin un grupo ku a keda Aruba pa motibo di Insel-Air ku a kanselá i nan no por a connect ku KLM aya na Kòrsou pa yega Hulanda. Awor aki nan ta buskando via Panama pa yega nan destino i buska nan futuro. Direktamente for di Cumaná, ku kamarógrafo Elton Malone, Nalo Smith Andrade pa Telenoticia.